Julia, and today we'll be making combo pizza with salami. The ingredients you will need for the dough are 2½ cups of bread flour, 3 teaspoons of dried yeast, which is in here, 3 teaspoons of sugar, which is also in here, 1 cup of water plus 1 tablespoon of warm water, in here, 2 tablespoons of oil, but you can replace the oil with unsalted butter, and 1 teaspoon of salt. Butter. ជាសួរពុកម៉ែបងប្អូនថ្ងៃនេះខ្ញុំញ៉ាំកូនខ្ញុំធ្វើភីសាមានបន្លែមាន2ចានកន្លះម្សៅហើយអានេះមានទឹកមួយចានហើយថែមមួយស្លាបព្រាបាយហើយមានម្សៅឡើង3ស្លាបព្រាកាហ្វេនៅក្នុងហ្នឹងហើយមានស្ករ3ស្លាបព្រាកាហ្វេហើយនឹងអំបិល1ស្លាបព្រាកាហ្វេហើយអានេះខ្ញុំអត់ប្រើប្រេងទេខ្ញុំប្រើ butter បើមិនមាន butter ទេដាក់ប្រេងបានហើយយើងលាយជាមួយម្សៅហើយយកម្សៅទៅកូរ Now we're adding all the ingredients together. ហើយយើងដាក់ចូលគ្នាទៅឥឡូវទៅធ្វើម្សៅទាំងអស់គ្នា We're gonna mix this for 5 minutes. ឥឡូវយើងវាយម្សៅ5នាទីមុនបងយើងវាយម្សៅតិចៗសិន First, we're gonna mix it slowly. See you in 5 minutes. It's been 5 minutes, and now I put a little bit of oil onto a bowl. ខ្ញុំដាក់ប្រេងបន្តិចមុននឹងដាក់ម្សៅចូលហើយទុកឲ្យវាឡើងសិនឲ្យវាឡើងទៅដល់វាឡើង1ជា2 And then you're gonna wait for it to proof about double its size. You put it like this. ឥឡូវគ្របវាយកទៅដាក់នៅក្នុងកន្លែងណាដែលក្តៅ Now we're gonna put it somewhere where it's hot, typically the oven. ដាក់នៅនេះព្រោះកន្លែងនេះនៅក្នុងផ្ទះក្តៅជាងគេបងក្នុងសក្តានអាំង Wait for about 30 minutes. Kalah mam. So we use this sauce for the pizza. 1½ cups. Then ខ្ញុំប្រាប់កូនខ្ញុំឲ្យយកនេះទៅស្រួលធ្វើពេលព្រោះនេះទៅទិញនៅ store កាំង store ណាក៏មានដែរមួយចានកន្លះអានឹងសម្រាប់ទឹក sauce របស់វា And then basil. នេះប្រឡែនេះគេហៅជីក្រហម Half green bell pepper, half of a yellow bell pepper, and half of a red bell pepper. ហើយនេះប្រឡែនេះមកក្រូចម្ទេសផ្លោកហ្នឹងពាក់កណ្ដាល A 1/4 cup of red onion. ហើយបន្លែទាំងអស់នេះបើបងប្អូនចូលចិត្តបន្លែណាផ្សេងទៀតដាក់ផ្សេងបើមិនចូលចិត្តដូចពួកខ្ញុំ A 1/4 cup of sweet onion. ហើយនេះបើមានក៏ដាក់បើមិនមានទេក៏មិនបាច់ដាក់ដែរ 30 pieces of salami, but you can put how many pieces you want. Half cup of pineapple, 6 olives, 3 cups of cheese. ហើយនេះ3ចានឈីហើយមានអានេះទៀតអានេះពេលដែលពួកខ្ញុំធ្វើភីសាចាំខ្ញុំប្រាប់ថាដាក់យ៉ាងម៉េចរបៀបរបបដាក់យ៉ាងម៉េច We'll show you how to use this when we make the pizza. The dough is now double its size. ឥឡូវនេះម្សៅនេះវាឡើង1ជា2ហើយ And then you'll need a big board. ហើយត្រូវការជ្រញ់មួយ Rolling pins.
ត្រូវការប្រដាប់រោលមួយ2ត្រូវការ2 Need 2 of them. A fork សម and ហើយនឹងប្រដាប់ធ្វើឲ្យស្ដើងហើយពួកខ្ញុំអត់មានថាសធ្វើភីសាទេប៉ុន្តែខ្ញុំយកcookie tray យកមកដាក់ we don't have a pizza tray, so we're just using a normal tray for cookies. And then you'll need parchment paper. And now Mom is helping me. So you first have to put a little bit of oil on the tray and spread it out. យើងដាក់ប្រេងតិចកុំឲ្យវាជាប់នឹងច្រាញ់ហើយមុនធ្វើលាងដៃផងខ្ញុំលាងដៃហើយ And then you're gonna add the dough. Là យើងធ្វើជារូបរាងចាញ់ទៅជាភីសា Like you're gonna knead the dough a little bit and then spread it out with a rolling pin. ហើយកូនឈប់សិន And now we're transferring the dough to the tray. We're gonna spread it out to fill the whole tray. See it a little bit when we're done. แล้วតិចជួបគ្នាខ្ញុំធ្វើទៅជារូបរាងទៅជាភីសាសិន Roll it to a thin piece. แล้วខ្ញុំធ្វើហើយឥឡូវធ្វើជាអានេះភីសាឲ្យវាខ្ពស់មួយខាង And then you're gonna make little crusts. Lá tra cả bầu nè. Nàyធ្វើវាកុំឲ្យវាមានវាពង And now we're gonna make holes on the dough so it won't grow bubbles. And now we're adding the sauce. แล้วខ្ញុំចាក់ sauce ចូលចាក់ទឹកស៊ុបរបស់ភីសាចូលអានេះទឹកស៊ុបរបស់ spaghetti ដែរ Spaghetti sauce. And we're gonna spread that ហើយ out. យើងធ្វើឲ្យវាស្ដើង បងប្អូនមាននេះក៏បានដែរនេះស្រួលណាស់ You can also use the cake cutter the cake cutter. មិនចាំបាច់ឲ្យស្អាតពេកទេព្រោះអីយើងធ្វើនៅផ្ទះតែធ្វើនៅផ្ទះហូបខ្លួនឯង យើងត្រូវការរសជាតិ And now the sauce is done spreading. ឡោះហើយបងប្អូនឥឡូវយើងដាក់ឈីចូល And now we're gonna put the cheese in.បងប្អូនចង់ហូបឈីច្រើនអាចដាក់ច្រើនបានទៀតចង់ហូបតិចដាក់តិចចង់ហូបច្រើនដាក់ច្រើន You can put any amount of cheese you want. And now we're adding the basil. ហើយខ្ញុំដាក់អានេះព្រោះខ្ញុំចូលចិត្តក្លិនវាបងប្អូនមិនមានក៏មិនបាច់ដាក់ទេ You don't have to put basil if you want to. អានេះស៊ីសងដែលយើងចូលចិត្ត And
hay mà tay phao nè chọn đạn tảng óc có ban mình đạn tảng óc có ban là năng xì sòn lên giường trôi chặt lại chả nhưng đạn lại chả nhưng trôi chặt lại tích đạn lại tích. Put as many other toppings you want. Pineapple. I'll get to you guys when we're done putting all the toppings. And now the red onion. And the sweet onion. Dân trong là còn má sẽ chật đấy bong bong khác cho chật là mushroom thế. You can add in mushrooms if you would like to. Now the olives. Khmer have to set mushroom and đi all love đi nhưng đang thắc khmer have ấyไปปลูกไอ้nó sợiยังอดเมียนพอยังដាក់តាមចង្ហៀងឯងไปปลูกអីកូនខ្ញុំវាអត់ចូលចិត្តក្មេងៗវាអត់ចូលចិត្តទេ We're gonna only add half of this pizza with olives because I don't like olives. And my mom does. And then the rest of the cheese, you can put it on top. You can put all the cheese on first, but we want to put it on last because we like it that way. And now the salami. Oh, like pizza seasoning. We forgot to add the pizza seasoning. You can add the pizza seasoning if you want to. Đặt hàng lơ các bạn, tí nhầm đặt hàng lơ một tí. You can add the pizza seasoning on top of the salami if you want to. Các bạn này nè. Hai pizza. You put a little bit of pizza seasoning on top, and then you're done. Là nàyខ្ញុំăn pizza 350 degree is 350 degree bake for 25 minutes. Ăn với 25 นาที Này pizzaខ្ញុំដាក់ចូលហើយ I put the pizza inside the oven already. See you in 25 minutes. ជួបគ្នា25នាទីទៀត Now the pizza is done. Enjoy. ឥឡូវ pizza ធ្វើហើយសង្ឃឹមថាបងប្អូនមាន pizza មួយឲ្យក្រុមគ្រួសារហូបយ៉ាងឆ្ងាញ់មាត់ជម្រាបលា